Halo teman-teman, balik lagi di channel kakak, yaitu Mainan You. Kita akan bermain diorama kereta api teman-teman. Wadidaw, mantap sekali. Lihat, ada satu kereta yang sedang berjalan. Wow, dan itu adalah kereta MRT, kereta yang super duper cepat teman-teman. Walah walah, mantul seruntul. Tuh, wow, keren sekali ya teman-teman. Wah, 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 wah. Di sini ada bis berwarna merah teman-teman. Wow, bisnya super besar. Itu adalah bis pariwisata. Wow, lihat teman-teman. Bisnya tertabrak oleh satu buah kereta api. Widih, widih. Wow, wadidaw, kasihan sekali teman-teman. Kita harus segera menolong kereta api ini. Wah, lihat, dia malah berjalan oleng teman-teman. Widih, wow. Wah, hampir saja teman-teman. Kita lihat. Wow, dan akhirnya keretanya nyangkut di atas jembatan terowongan. Wadidaw, mantap serantap. Ayo kita ambil dulu teman-teman. Wow, keretanya sampai tidak bisa menyala lagi teman-teman. Wadidaw. Nah, apa ini? Wadidaw, jangan-jangan keretanya rusak teman-teman. Wow, ternyata baterainya copot. Oke, kita masukkan dulu teman-teman. Hehe. Wow, mantul. Keretanya sudah berjalan lagi teman-teman. Hehe, dan di sini ada banyak sekali mainan kereta api seperti yang besar ini teman-teman. Wow. Kita akan coba teman-teman. Ayo kita mencari muatan. Wadidaw, di sini juga ada kereta CC201. Widih, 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 widih. Lihat, keretanya oleng ya teman-teman. Wadidaw. Wow, susah sekali teman-teman. Lihat, mantul seruntul. Dan ada mobil. Mobil apa ini? Wow, mobil pemadam kebakaran ya. Wadidaw, keren sekali teman-teman. Kakak sangat suka sekali dengan mobil pemadam yang satu itu ya, karena warnanya merah. Widih, widih, mantul seruntul. Lalu di sini ada kereta vintage. Wah, lihat, kereta vintage-nya malah ditabrak teman-teman. Wah, der, wadidaw, berbahaya sekali teman-teman lalu lintas kereta api ini. Wow, mantap sekali. Sepertinya, walah, lihat teman-teman. Widih, wadidaw. Widih, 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 widih. Wow, semua keretanya bertabrakan nih teman-teman, mengalami kecelakaan. Tuh lihat, wow, wadidaw. Yang ini jalannya sampai miring seperti ini teman-teman. Wah, kasihan sekali teman-teman. Wadidaw. Sekarang keretanya nyangkut di dalam jembatan. Wadidaw. Wah, kita sepertinya perlu mematikan dulu teman-teman semua kereta api ini ya. Wih, cudidadidam. Wadidaw, mantul seruntul. Oke, mantap sekali teman-teman. Tuh. Wih, kenapa ini teman-teman? Wah, keretanya kembali bertabrakan teman-teman. Wah, kasihan nih teman-teman. Kita harus mengevakuasinya lagi. Wadidaw. Oke, di sini kakak menemukan satu buah mobil. Apa ini? Mobil kodok ya teman-teman. Widih, widih. Mobil kodok yang berwarna kuning, tapi dia sangat nakal. Wah, lihat, dia menghalangi laju dari kereta api teman-teman. Wow, kita lihat apakah mobilnya akan tertabrak atau dia bisa keluar teman-teman. Der, wah, mobilnya tertabrak. Ada datang lagi. Der, wadidaw, lalu dari belakang datang lagi teman-teman. Wah, lihat, keretanya menumpuk ya teman-teman. Wah, kasihan nih teman-teman. Oke, mungkin ceritanya sampai di sini dulu ya teman-teman. Terima kasih sudah bermain di channel kakak, dan see you next time.
Cucurut curut, cucurut curut.